Kui kõik läheb plaanipäraselt, jõuavad esimesed kinnipeetavad Tartu vanglasse juba järgmise aasta teises kvartalis. Me ei võta selliseid kinnipeetavaid, kes on äärmuslased või me ei võta ka selliseid kinnipeetavaid, kes on seotud grupiviisilise kuritegevusega või kes on kuidagi võrgustunud. Kuigi minister omalt poolt on tõesti siis lubanud, et mingisugust trikoovooru, mida siis vangidele teha, et garanteerida pole rahvusvahelise võrgustiku liikmed, et siis kindlasti see ei taga seda, et need inimesed võrgustikudesse ei kuulu, et siia piirkonda hakkavad tulema nende lähedased, et käia neil külas, käia neid vaatamas. Teie linnakodanikuna, kuidas teie seda näete? Mis tundeid tekitab? Eriti nagu võib-olla ei sooviks küll, et need tuleksid, et ikka nagu oleks olgu seal omas kohas. Ega eriti ei meeldi, jah. Et kui tuuakse võõraid vange, enda vangidega on ju probleeme. Hetkel ikkagi vanglapind on pigem tühi ja ressurss läheb ikkagi jääb kasutamata. Nii et pigem ma näen seda positiivsena. Tartu linnale, ülikooli linnale ei sobi selline rahvusvahelise vanglalinna staatus. Muretseb Isamaa Tartu fraktsiooni kuuluv parlamendi liige Tõnis Luukas, et ülikooli linn võidakse panna välismeedias pealkirjade tasandil kolmandate riikide seisundisse. Või nagu Itaalia saadab Albaaniasse inimesi, keda ta ei taha oma territooriumil näha, nii Hollandi ja Briti võimude soov kolmandast maailmast tulnud ja vanglas olevaid isikuid siia saata, see ei ole päris Tartu kohane. Tekib kohe küsimus, et kes nendele õigusabi hakkab teostama, andma, kas meil on pädevas kompetents olemas. Tekib küsimus, et teada on, et kinnipeetavad on väga varmad kaebama ja taotlusi esitama kohtutele ja tekib kohe küsimus, millised kohtud hakkavad neid kaebusi taotlusi lahendama. Selge on see, et Tartu linna seisukohalt ei tohi muutuda meie selline siseturvalisuse tunne kuidagi moodi kehvemaks. Et praegu ei ole Tartu vangla Tartu linnale probleemi tekitanud ja ta ei tohi kindlasti Tartu linnale ka tulevikus probleemi tekitada. Arusaam, et Tartus on vanglakohti üle, tuleb sellest, et mõni aeg tagasi otsustati loobuda pikaajalisest plaanist üle minna ühekohalistele kambritele. Ja nii ongi pea 25 aastat tagasi avatud Tartu vangla 1000 kohast, täna täidetud vaid 300. Algse plaani järgi oli ka Tartu vangla 500-kohaline, kuid kuna tol hetkel oli kinnipeetavaid rohkem, siis otsustati, et ajutiselt on kambris kuni 2 inimest. Ja hiljem, kui vangide arv väheneb, jäävad kinnipeetavad sinna ühekaupa. Arenenud riikide vanglates peetakse nii kinnipeetavate kui ka ühiskonna jaoks tervikuna paremaks ühekohalisi kambreid. See üksikkambrite süsteem mingi piirini vähemasti aitab tegelikult vähendada siis vanglates erinevaid konflikte, hoida keskkonda turvalisena. Eestis sellest loobuti, et raha kokku hoida ja nüüd plaanitakse selle arvelt hoopis raha teenida. Mina arvan, et kõige ei peaks rahaks tegema. Et Eesti on juba oma rahade tegemisega liiga kaugele läinud, et metsad on kõik maavatud ja järjest rohkem hakatakse ju kõiki asju peaasi, et saaks raha. Tegelikult ma ei arva, et see nii peaks olema.